Sada napalabas, nakarik na iti suron ni Doña Caridad, idi imbaga kankwana ni Misty, nga awan ti serbi na akasarsarita, ngem linapdan na ti bagina a nagpungtot, gapo tapampanunutan na ti sasaadan ni Albert. Kinid daw na nga rod iti balasang ano mabalin, ket baliwandan tulangan ti agsarita, apaman a makapuot ken makapaimbag ni Albert. Iti sabali abangir, nasdaw ni Misty iti simmang pet daytoy iti balayda, ngem saan ngayong kaskaso ni Don Fausto. Karabyan na, kinid daw ni Doña Caridad ken ni Don Amado ti panagsublida iti ospital, gapu tanalaos ti panagtibayo daytoy, ket amken na nga da mapaspasamak ken ni Albert, asaan nga impakaam mo kadakwada da simang ken Laika. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Sadag! Apay nga taaya kastoy ti marikriknak. Adda nga ta mapaspasamak ken ni Albert, asaan nga impakpakaam mo kanyak da simang ken Laika. Agaluwad da no adda. Talaga adyak ida pakawanan na. Naingat tibilin ko nga ipakaamuda kanyak ti anyaman na mapasamak. Gamapay asaan na nga impakaamuno bilang laang. Imposible nga min nga agtibayo ag iti kastoy. No awan ti daka sa mapaspasamak. Adda itanti silid ni Albert. Ilukat kontiri daw. Nakadumog ang nakaturok ni Laika. Iti kama ni Albert. Kadkadin-din nakulap na ti awanan pa'y lapuot na nga anak ko. Ay, anyan ti kastala nga da. Nakaidamot ni Simang iti bagir akama. Caridad? Shhh! Di ka natagari, Amado. Ala, inayadan ta ti sumrag iti silet ni Albert. Pasensya kayon, senyora. Diyak na puutan ang naiturog ko ang nakadumog iti kama ni Albert. Awan na nyaman na. Kalaat mo ta nagsubli kayo, senyora. Apay ka di? Awan matkit di. Kaya't ko laamamuan no anyan ti kasasaad ni Albert nga anak ko. Makapaliday nga rod, senyora. Tawan pa'y la tinagbaliwan ti kasasaad na. Laika. Tinasayaat, senyora. Itimplaan kayo iti mainom. Mabit lang. Saanan? Di nakpanunutan. Senyora. Patgaklaang tiriknak nga agtalinaod pa'y laang iti sibay ti anak ko. Kunaklakit din no anyan tinapasamak, senyor. Awan mayat Simang. Jakla mabalin alapdan ni Caridad itikid daw na. Ngagsubli kami dito ospital. Tasaan ka nung amin na makaid na. Oh, nakababain paikit din. Nadanundak ang nakaidda iti may sa akatre iti silid ni Senyorito Albert. Awanan yaman na. Talaga anayran taday di akama apag ginanaan ti agbantay. Senyor. Ngam nilay ka. Nagtalinaed nga day ti abay ni Albert. Kaya't na ngamin amabantayan iti husto ni Albert. Kasayaatan kanuno at dalang iti abay ni Senyorito. Tapno marik na adagos. No bilang taagkuti, wano makapuot ni Senyorito. Simang. Talaga adi na baybayan ti anak yo, Senyor. Di nakadi kayat akasarita, Papa? Kayat ka prangkad, Misty. Papa? Aglablabas kan. Anya? Amom ka di. Amanipod iti na minsan. Di nakinawagan iti kasta no agsarita ta. Jakam no niya ti kayat mo apagparangan.
Ang amuray noon niya man dayta. Saan nga umno? Pasensya kayon kanyak, Papa. Nagpasugnodak ngamin. Tamariknak ayad adayuyo kanyak tirik nayo. Anya. Amo ka nagbidutak, idinapanak iji ospital anabartak. Ngam saan dakla ka din ama pakawan, gapo iti inaramid ko. Misty. Maawatan dak umamat. Masaksakitan akmat, gapo iti mapaspasamak. Nang runakat amuyo nga agayatak kin ni Albert. Di mo't imbagakan ka. Kasaya atad no sarda nga mong dalay ka kan Albert. Day tapay ti maysa, Papa. Awan man laka din ti aramidan nyo. Oh. At dasaritang anyo kin ni Tito Amado. Ngamapay akas lawan anyaman na kada kayo. Nga oray saanen amatong palpay day di asaritaan. Anya ti makagapo, Papa. Apay nga umay ayon kayo latan kadagiti pasamak. Manipod pimanaw da senyora iti rabii. Di kan naturog apulos, Laika. Nana, Amkem ka di nga amangan no agsublida manan. Kat masang putanda ka anak katurog. saan matket di, Nana? Iso na lang tadya ko nagtuglepay. Kasta ka di. Wen, Nana. Apay ang nagsennaay ka. Panagriknak ngamin kat. Kasla mapukpukawan ako ni tinamnama. Anya? Ne, apay kuma, balasang ko. Di mo't lang aminan agriing ni Albert, Nana. Laika, saan arumbang dayta ang marikritnam? Laglagi pam. Uray kasta nga awan puot ni Albert. Mangmangag na ti ibagbagam. No talaga amang mangagnak. Kano talaga nga ipatpatagnak. Agriing ko mga ruden. Laika? Day tatikarit ko kankwana, Nana si Mang. Albert, numang mangagnak. Kayat ko apanak nakam ita nga ay ayatanak. Agriing ka kuman. Tapno mapunasan ti panagdandanag mi. Di kad nasaya at no nakapagsarita kayo gayam, kat nailawlawag mo pa yung tibandag mo. Nakitak tilangan ni Papa idiin sider ko kankwa na dagijay apagtangtan. Anya tinadlaw mo? Adda ilimlimad na kanya. Anya? Dayta ti agpayso. Dayta ti masigurado. Amangan no atap mo laang dayta. Patyanak dan. Diyak pa'y nagbidot iti paliiw ko. Iti atap ko. Talagang adda ilimlimad ni Papa kanyak. Ngam, anya ko madayta? Iso ti kayat ko amamon. Misty? Panagkunak kat adda pa kainaigan ti pamilya ni Tito Amado. Ha? Dayta ti agpayso. Iso akas jay launa yan ti panakisimpat siya ni Papa kadakwada. Nang ro na itatakas jay ti kasasaad ni Albert. Adda lakit di ilimlimad da. Itamampay adi mo kahit ti masapa amapan di ospital, Caridad. Diyak maawatan ti bagik, Amado. Kasla na po kawan tinamnamak. Kasla kayat kun nga isuro lang ti bagik ang mga klon iti amin. Iti anyaman ang mapasamak ka ni Albert. Caridad, amom ka di ti sasawam? Nabannog ako ng Amado. Nalabit at talaga akas jay tinaituding. Iso ati kayat ko kuma. Isurok lang ti bagik ang mga klon iti amin. Itapay lang. Naskan ang masursurkon. Nga klonan, nga awanan ni Albert. Jak kayat dagita sasawam, Caridad. Amado. No di mo kaya timapan ni di ospital, saklangan timapan.
Agi na nakalangan, tama nga nubunga lang tibannog mo dagita abal baliksam ita. Sana mapunas iti isip ko dagiti imbaga ni Misty di Rabi. Gusto ti amin nga imbagbaga na. Nadnatlaw mo't ngamin nga agpaiso. Akon kontra akon ti amin akayat na. Hangam no dyak aramidan ti kasjay. Amangan no anyamat akalukwan ti aramidan na. Ba nagadyak mo't itulok ang mapasamak. Nasirib ni Misty. Patsek asan nga agnanayon ama ilimod ko kenkwa na tipod no. Gamkasin karik iti bagik. Naginggat ka ba ilak? Ilimod ko tipod no. Tapno saan nga adda ako mero ti amin. Nana, apay nga agmay-may sa nga imay dito ni senyor. Ayan ni senyora. Nagbati ka no, ije balay. Anya? Nakaskas daaw nga rod balasang ko. Itaman pa'y ang nagbati ni senyora. Idinto ta idila ang rabi, kat nagganat nga imay dito ospital. Ang mga no damot ton madi amarikrik nana. Anya? Tinasayaan. Agawid tayon. Tapno maasikas. Saanen, syaklaangan ti agawid balasang ko. Ha? Agbati kalatan dito ospital. Ngam, ang mga no kaungatdak no aramidak ti kasta. Siya kun ti makaam mo amang ilawlawag. Kan kidawak ka ni Senyor Amado, tapagbatyan na kalaangan dito ospital. Tasyaklatan ti agawid ang mga sikaso kan ni Senyora Caridad. Anya di ko nam, Misty? Nasaysaya at sa no saanan nga agriin ni Albert. Misty? Kasayaatan sa tikasta. Tapno awan lakat nga rodan ti agnumarkan kwa na. Anya? May mayat saan ka di, Dan? Kitaak man laang no kabailan nilay ka nga aklunan no bilang tamatay ni Albert. Sika, kabailam nga aklonan? Apay kit din asan? Anya? Amamunak, Dan. Praktikalak ataw. Anya kumaaga po nga inak agladladingit no bilang laang. Natay nga rodan. Di awanan ti maaramidam. Amok no niya ti marikrik na lay ka balasang ko. Tito. Maawatak mo ti marikrik na ni Caridad na ina ni Albert. Iso na lang tanarigat at timbangan. No asino kada kay tirumbang nga ayunak. Kinapudno na, Tito. Kasla sumuko akmatan. Anya? Kas ka ni senyora. Kasla kayat kumutan apalubusan ni Albert. Lay ka? Nalakla ka siguro nga aklonak no makitak nga ginanan. Ngam ti makit-kita ka marigrigatan na lumablaban. Panghasim lay ka. Saan ka kumanghag sa iti kasta? Tito. Nasakit ti mapukawan iti ipatpatag. Ngam kasakitan siguro ti mapukawan iti anak. Isu asyak. Diyak kaya ti sumuko. Isu mas dawak. No apay akas jay tinaisawang kanyak ni Caridad. Katsikalay ka. Pangasim. Agpakpakaasyakan ka, balasang ko. Saan ka Diyos ko. Tito, anya ti mapaspasama ka ni Albert. Anya tigasat nga agururay kani Albert. Gagayen,
Di uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Sadag! Sadag! Napalabas? Saan amas baalan ni Doña Caridad ti panagtibayo na? Iswa kinid daw na ni Don Amado, ngagsubli da iti ospital, nga uray adalaman ti rabii. Tamken na nga amangan no ada mapaspasamak ken ni Albert. Asaan nga impakaamud alay ka ken kuana. Natignay tiriknana iti nadanon na alanga dalay ka ken Albert. Iti sabali abangir, naikan iti gundaway ni Misty anang isidir ken ni Don Fausto. No apay ang nagpasugnod daytoy iti kalabas. Kabayatan na, adda na sa uni Laika ken ni Don Amado. Itagagayam, dinggan nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Sadag! Kas ka ni Senyora. Kas na kayat kumutan na palubusan ni Albert, Tito. Laika, Nalakla ka sigurong aklunat no makita ka ginanan. Ngamti makikita ka marigrigatan na lumablaban. pangasim Laika. Saan ka kumangagsaw iti kasta? Tito. Nasakit ti mapukawan iti ipatpatag. Ngem kasakitan siguro ti mapukawan iti anak. Iswa siyak. Jakayat ti sumuko. Iswa mas daawak no apay akas jay ti naisawang ni Caridad. Kat sikalay ka. Pangaasim. Agpakpaka siyak balasang ko. Saan ka Diyos ko. Tito, anya ti mapaspasama ka ni Albert. Diyaka mo balasang ko. Kalat matlang Tito, kitaan nyo. Nagmulagatan ni Albert. Uwan ngagpaiso. Ti doktor. Nas ka na maamuan na daytoy ang mapaspasamak. Gusto nga ta daytoy apang panunutak. Gusto nga ta daytoy nga ar-aramidak. Panagkunak kat husto lang. Tano bilang ta saan ang makalasat ni Albert. Patsyag anormal laang ti amin. Di na konsideran ni Misty. Ta saan matan apakairanudan nilay ka ti anak ko. Maaramid kung tumatan ti amin na kayat ko. Tawanan ni Albert amang lapad kanyak no bilang laang. Ni Amado. Hello, Amado. Caridad, kamudyanan na. Nagriingan ni Albert. Anya. Dayta ti agpaiso. Nagmulagatan ti anak ta. Nagriingan. Madamay tangas asikaswan dagiti doktor. Kasta ka di. Aging gaita. San pay lang ang mapunas iti panunot ko dagiti imbaga ni Misty. At damit punto na. Nadnadlaw mat ngamin na talaga akong kontrate kayat na. Minsan kumot akontraan. No kumatahos to ti kayat na. Minsan mat nga rod. No panunutan na naimbag. Narigat ti sitwasyon ko. Ti sasadak. Maipitak iti Asia Amerikriknap. Kenti agdadata akin napudno. Masyanak ka ni Misty. Nakadunakon manipod na adaan iti nakam. Kat maipitak mat iti agdadata akin napudno. Aputot ko ni Laika iti daydi Salome. Igam ko ti pamanagnak. Apudpod nung anak ko ni Laika. Taday ta ti resulta ti DNA test. Iso na lang.
Tadyak mo't mabalin ti agdarasudos. Nang runak nakiro ita ti sitwasyon. Iso anarigat ti sasadak ita akan ito. Albert, anak, anya ti kayat mo. Ibagam kanyak, iho. Mabisin ka kadi, wano anya. Caridad, saan mo nga apuraan ni Albert? Apay nga minadinak sungpatan na pulos. Kitkitaan naklatan ti anak ta, amado. Normal lang dayta, sigun iti doktor. Sana rumbang ama puwersa ti anak ta. Iso abay-bay amlaang. Ti importante ita, nakariing matlaangan. Albert, agyaman ak iho, tanakalasat kan. Kunaklakit din no di kan agriing. Impagarup ko lakit din no agnanayon kan na nakaturog. Ngam nagriing kan, nakapuot kan. Oh, di kagsangit iti sangwanan ni Albert. Amangan niya ti mapasamak. Jak malapdan ti bagi kamado. Nalaos ti ragsak ko. Agpada tayo ti marikrik na, Caridad. Agpada ta na ragsak, gaputa nakapuuten ti anak ta. Agyaman ako unay, Diyos ko. Kung naklakit din no agtultulo yun, ama pukaw tinamnamak. Asaanan nga agriing ni Albert. Ngam ita, nakapuutan ti ayatek. Kaya ta sa wanda ita, nalasat ng ti pagkat. Kat amok asika ti makagapo, Diyos ko. Di mo binaybayan ni Albert. Agyaman ako, unay. Laika, balasang ko. Nana, Natungpalan tinabayagan nga ikarkararag mo. Nakapuotan ni Albert. uwan nga rod, Nana. Katjak mailawlawag ti ragsak amarikrik nak ita. Mamati kamot siguron iti kanayon nga ibagakkan ka. Saan amat maturog ti Diyos? Nana, Ita tanakapuutan ni Albert. Patsak nga agbalinan ang naurnos ti amin. sapay la kuma, Nana. Ngam kasayaatan no orayan tayo nga agimbag iti husto ni Albert. Amangan na dapay jak na pirmaan, Dan. Napirmaam aminan, misti. Awanan tinaliwayam. Nasayaat nga rod. Oh, apay. Papanam. Kunamat ang napirma ak aminan, saan ka di? Uwan. Mabalinak nga rodan arumor dito opisina. Anya? Kayat mo asawan. Simrek ka lang dito, tapno agpirma ka? Adda ka mat ang mga sikaso iti amin, saan ka di? Misti. Iso abaybay anak kadilatan. Sa dino ti papanam? Mapan ka kadimanan iji ospital? Saan pa'y siguro? Kayat ko tagin na. Agawid ka nga rodan? Saan? Diyak pa'y kayat amakita ni Papa. Di kayat ko, makapagpanunot animbag, may papan itinaibagakkan ko na. Papanam nga rod. Paginanaam. Iti balay nga babangak. Nasaysaya at ijahita na ulimat. Sa anak ama disturbo bayat ti panaginanak. Nakaturog man ti anak ta, amado. Gusto lang tapno makainan na. Nadardaras ka no ti panagimbag na no maturog ko na ti doktor. Kasladyak pa'y lamamati. Caridad? No kaano ang mapukpukawan tinamnamag, santo agriing ni Albert. Kat siguradon analasat nan ti pagkad. Wala, tanay. Inikat na pa yan ti aparato ang nakakapatkan ko na. Diyak mailawlawag ti marikrik na karagsak ita, amado. Agpada talagang Caridad. Data tinaganak ni Albert. Kat data nga ron ti kang runaan ang maragsakan. Ita ta nakapuuten ti anak ta. Saan apulos anadlaw ni Misti? Nga addamanen na papirma akin kwa na a dokumento. Amang yak akar itinagan ko iti sa ni Kwada. Kasano ko mga minamadlaw na?
Ket makumikom ang mga asikaso iti personal a plano na. Numalpas ton ti amin. Sigurado nga awan ton ti maramidan da Misty ken Don Fausto. Nang rona ket nalpasan ti saritaan mi iti mismong abogado da nga agama. Asino ti mangipagarot? Asyak a nagtaod laeng iti simple. Ken marigrigat a pamilya. Ket agbalinton a may sakadagiti kabaknangan a tao. Nadalos ti pannakaisayang kat ti amin. Di naktulakit di masider ni Don Fausto. Taag parang tuan ni Ma'am Misty ti aking plano iti amin. Talaga ano nautek ti tao. Saan a basta maimamag? Kas kanyak. Awan ton ti asino man amabalin amang imamag kanyak. Nga uray pay da Don Fausto ken Misty. Sigurado ang malasatanan ni Albert ti pagkada. Iso asya kun ti makaammo iti anak ko. Senyora. Awan ba't siguron ti makunam, Laika. Napatgan ti kayat mo. Sikati na nga sikaso kan ni Albert iti kalabas. Maawatak, senyora. Ayad ni Simang. Kasarsarita ni Senyor di Tarwar, senyora. Ala, rugyamon nga isagana dagiti naska na mayawid. Dagiti sana nakasapulan diti ospital. Iti kasta, basit tulaangan ti imat tayo, narumwaran ni Albert. Malidayan ka kadi, malasang ko. Apay ko ma, nana. Gaputabilin ni senyora nga agyan talaangan dito'y balay. Saan, nana si Mang? Okay lang ang kanyak tibilin ni senyora. Total, ammo kon anakalasatan iti paggad ni Albert. Laika. Kan maysa, napatganti kayat ko. Ano agriingan ni Albert? Siyak ti kaunaan ang makita na nga adda iti sibay na. Ha. Napasamak ti kalikagom ko, nana si Mang. Iso nga umdasan kanyak dayta. Maragragsa ka nak, Panyero. Nakarkaro pa'y kanyak Panyero. Ket nilay ka. Nakarkaro manen ti kinaragsak na. Ayan na nga rutan. Ladingitag Panyero. Ngam awanan dito ospital ni Laika. Nagawid dan kinisiman. Pinagawid idan ni Caridad. Dahil so kanon ti makaammo ang mga sikaso kini Albert dito ospital. Ay, kastagayam. Ammo ka malidayan ka. Tadimon makaden na dito ospital ti anak mo. Puno dayta. Nga maawatak, Panyero. Agyaman akno kasta, Panyero. Awan ti parikot iti dayta. Ti importante, nakalasatan ni Albert iti paggad. Ket apaman ang makapaimbang iti usto. Patsek ang may simpanton ti may papan kadakwada ken ni Laika. Talagaan na ulimat dito'y. Makapagpanunutak iti husto. Maplanok ti kasayaatan nga aramidak. Nidan, anya nga tatibagana. Song batak man laangan. Hello, Dan? Misty, nalabit adi mo pa'y amo daytoy. Iso nga inyawag kon. Anya nga min dayta? Nakariingan ni Albert. Anya? Sigurado ka, Dan? Patsin nak, Misty. Napanak iji ospital. Ket dayta tinaamwak adamag. Kastagayam. Agyaman nak iti impormasyon, Dan. Jatlaim pagaro pamasangpetan ka dito'y balay. Di ka kadi maragsakan nga daak dito'y balay, Papa? Saan kat ano sa dinula dita ti ayan ko? Misty. Nagapu ka kadi iji ospital, Papa? Ha? Oh, apay adi ka sumungbat. Salsalud-sudak no naggapu ka iji ospital.
Wen, Misty. No, kasta, amumat nga rodan ang nakapuutan ni Albert, Papa. Imbagagaya man kan kanidan. Nagkita kami di ospital iti aldaw. Aklunak, Papa. Ni Dan tinangibaga kanyak. Amo na ngamin asyak ti kaunaan amaragsakan no maamwak ang nakariingan ni Albert. Misty. Papa, itata nakariingan ni Albert. Kaya't ko ang mga ganti planom. Anya ti aramidam itata nakariingan ni Albert. Anya ti sungbat ni Don Fausto ken ni Misty. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Sadag! Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria ken itimet direksyon June Ributazo. Musika ken computer recording technician Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.